Kirjamiseks nimetatakse siis mustri mitme värviga kudumist. Ja Eestis on seda peaaegu alati tehtud ringselt, nii et tagasiridu kui selliseid ei ole. Et meil on siis tööproov täna siin ühel vardal ainult seetõttu, et seda oleks lihtsam jälgida. Ja kirjamise puhul on siis oluline see, et töö jääks ilus nii paremalt kui pahemalt poolelt. Kui sa märkad, et sul tagumisel poolel on lõnga jooksud viltu, siis arvatavasti oled sa üsna süsteemitult kirjalõngu omavahel vahetanud. Kuidas siis kirjata või kuidas hoida sõrmedel lõngu? Tegelikult on neid viise mitu. Esmalt siis selline moodus, kus vasaku käe nimetissõrmel on üksnes üks kirjalõng. Aega võtab see kahtlemata rohkem kui mõni teine moodus. Plusspooleks on aga see, et väga lihtne on jälgida, et lõngad oleksid ühesuguse pingega ja selle tõttu tuleb niiviisi kududes kirjatud kude tavaliselt üpris kvaliteetne. Mõlemaid lõngu hoitakse küll peopesas, nii et väikeste sõrmedega võib siis suruda lõngad pihku, et nad väga ära ei kaoks, aga sõrme peal on korraga ainult üks lõng. See tähendab siis seda, et iga kord, kui on vaja lõnga vahetada, tuleb nimetissõrmele tõsta uus lõng. Seda saab üpris kiiresti teha nimetissõrmega kahe lõnga vahele pistes. Ja ma võtangi sinise lõnga, alustan kudumist ja kui läheb vaja valget lõnga, siis ma võtan seda sinise lõnga kohalt ja pärast sinist lõnga jällegi valge lõnga alt. Ehk siis ma vahetan neid lõngu sõrmel alati ühtepidi. See siis tagab selle, et mu lõngad ei läheks omavahel keerdu ja tagumisel küljel oleksid kõik lõngajooksud sirgelt. Kui ma jõuan selle kohani, kus mul on 7 sinist silmust järjest, siis ma peaksin neid lõngu omavahel siduma. Ehk siis 7 silmuse pikkune valge lõngajooks tagaküljel oleks liialt pikk. Koome esmalt ära 3 silmust ja nüüd 4. silmusel püüame need lõngad omavahel siduda. Et näitan teile sellise toreda nipi. Pistame varda läbi silmuse, mida ma kuduma hakkan ja enne kui ma sinise lõnga sealt läbi tõmban, pistan ma selle varda valge lõnga alt läbi, aga koon silmuse siiski sinisest lõngast. Ja järgmised 3 silmust koon tavaliselt sinisega. Kui ma nüüd töö tagumisele poolele piilun, siis on sealt hästi näha, et kootud on küll 7 silmust, aga keskmisele silmusele on nagu kinnitatud külge ka valge lõng. Ja niiviisi ma siis saan vältida selliseid pikemaid lõngajookse.